Hoş geldiniz. Kaptan konuşuyor. İsmim Emre Yalçın. Bugün Moskova, İstanbul şu meslektaşım Kaptan Emre Gökgül'le beraber gerçekleştiriyoruz. Şu anda hazırlıklarımızı tamamladık. Eğer bir gelişme olmazsa yaklaşık 10 dakika içinde kapı kapatıp motor çalışmayı planlıyoruz. İstanbul için planladığımız süremiz 3 saat 25 dakika yüksekliğimiz 36.000 feet olacaktır. Türk Hava Yolları ve ekip arkadaşlarıma size teşekkür eder. Yürüyüşler dilerim. Ladies and gentlemen, children, short captain speaking. Welcome aboard. My name is Emre Yalçın. Captain Emre Gökgül. Your component is flight from Moscow to Istanbul. If there's no delay, we expect to order and start our engines in 10 minutes. Our planned flight time for Istanbul is 3 hours 25 minutes and cruising altitude will be 36,000 feet. On behalf of Turkish Airlines and the entire crew, I wish you a pleasant flight. Thank you. Evet sevgili çocuklar, Airlines Türk Hava Yolları'nın İstanbul Havalimanı'nda gerçekleştirecek uçuşuna hoş geldiniz. Kabin armanızdan bir her gün ve ekibim yolculuğunuzu iyi ve rahat geçmektedir. Good afternoon, ladies and gentlemen, dear children. As a Airlines member, we would like to welcome you on board Turkish Airlines flight to Istanbul Airport. My name is Müge Ergün, I'm the cabin chief. We'll be pleased to introduce the entire flight. We wish you a pleasant flight. Sayın yolcularımız, uçaklarımızda sigara, tütün ürünleri ve elektronik sigara kullanımı yasaktır. Tuvaletlerde duman dedektörü bulunur ve tuvalet içerisinde sigara içmek yasaktır. Bu kurallara uyulmaması durumunda Sivil Havacılık Genel Müdürlüğü tarafından yürürlükteki yasal düzenlemenin uyarınca idari para cezası uygulanacağını önemli hatırlatırız. İşbirliğiniz için teşekkür ederiz. Dear passengers, it's illegal to smoke on our flights, including electronic cigarettes. It's also strictly prohibited to smoke in the lavatories, which equipped with smoke detectors. We kindly remind you that an administrative penalty will be applicable by the Victoria General of Civil Aviation in case of any branch as per as applicable legislation. Thank you for your cooperation. Her yere bakmış. Doğru yeri bakmış. Ama vazgeçmemiş. İmkansız bir yeri işaret etmiş. İki kıtanın tam ortasında kale... Cabin crew, beast for takeoff.
başlamasına teşekkür eder. İşler the passage captain speaking. Hello again. Istanbul International Airport and if there's no delay, we expect to land in 35 minutes. According to the information, it's 31 degrees Celsius and skies parked out in Istanbul. On behalf of Turkish Airlines and the entire crew, our ship is at Thank you. Önünüzdeki koltuğun altına yerleştirilmiş olduğunu kontrol ediniz. Şimdi lütfen kemerinizi bağlayınız, koltuğunuzu dik, masanızı kapalı, güneşliğinizi açık duruma getiriniz ve ayarlayan cihazlarınızı kapatınız ve tüm elektronik cihazlarınızı koltuk güç ünitesinden çıkartarak emniyete alınız. Mevcutta ekran ve kumandanızı iniş öncesinde yerine yerleştiriniz ve koltuk cebinde bulunan emniyet kartınızı inceleyiniz. Teşekkür ederiz. Dear passengers, as we are descending, make sure that your hand luggage is stowed in the overhead bins or under the seat in front of you. Please fasten your seatbelt, put your seat back upright, close your tray table, open your window blind, and stow your footrest. You may use your electronic devices in flight mode. Hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili çocuklar, dünyanın buluşma noktası İstanbul Havalimanı'na hoş geldiniz. Yolcunuzun rahat ve keyifli geçmiş olduğunu umuyoruz. Emniyetiniz için kemeri kısıkları sönünceye kadar lütfen yerinizde kalınız, kemerinizi bağlı tutunuz ve başüstü dolaplarını açmayınız. Uçak park basımına ulaştırma başüstü dolapları açarken dikkatli olunuz. Elektronik cihazlarınızı kullanabilirsiniz. İstanbul Havalimanı'nda sınırsız ve ücretsiz internet hizmeti sunuyor. Bazen Smiles üyelik ve uçuş bilgilerinizle TK Wi-Fi ağına bağlanabilirsiniz. Airlines üyesi Türk Hava Yolları'yla uçtuğunuz için teşekkür ediyor. Sizlerle yeniden karşılaşmayı diliyoruz. Ladies and gentlemen, welcome to Istanbul Airport, meeting point of the world. We hope that you had a pleasant flight. For your safety, please remain with your seatbelt fastened until the seatbelt sign has been turned up and do not open door windows. Please be careful while opening door windows when aircraft reaches its final parking position. You may use your electronic devices. We offer unlimited and free internet service at Istanbul Airport. You can connect to TK Wi-Fi network with your Smiles membership or flight details. Thank you for your flying with Turkish Airlines, a member of Airlines, and hope to meet you again.